Azul fell-awen, argaz tameṭṭut. Ass-agi wwiɣ-awen-d un sujet daɣen intéressant. I wakken ad tissinem, i wakken ad tfehmem, i wakken ad ldint wallen-nwen. Surtout la femme kabyle. La femme kabyle, tin yellan deg uxxam, tin ur neɣri ara, tin vraiment ur nesɛi ara beaucoup de contact d medden, ad tissin, ad tefhem akter. Aṭas des sujets i yellan tabou, ad ten-nettwali belli d lɛib, d leḥram, la yaǧuz. Netta annect-nni yakk c'est faux. Ass-agi wwiɣ-awen-d un sujet grave, un sujet d lmut direct, un sujet d ssiḥr l-aswed. Yiwen n sujet qqaren-as ssiḥr idammen. Akka, ssiḥr ddima, ssiḥr idammen. Yesɛa l'effet incroyable. D yiwen n l'effet, amek ad d-nini, désastreux, yessexrab, ihellek, ineqq, yettdétruit ixxamen, les couples, imdanen. Alors, ssiḥr-agi idammen yekka-d seg idammen n bnadem yellan vivant, par exemple, ma yekkes idammen, neɣ yeffunzer, neɣ yejreḥ yiwen neɣ yiwet, ad as-tesfeḍ s uceṭṭiḍ-nni, aceṭṭiḍ-nni ur yettfaq ara winna i ihelken neɣ i ijerḥen, ad t-irécupéri winna. Yella daɣen d'une manière nniḍen, ad ttrécupérin idammen-agi si les labos, si sbiṭarat. Alors, il faut faire attention. Comme yella daɣen d idammen n win yemmuten. D as-akren idammen-is normal, dans un accident de circulation, en attendant d leḥqen les pompiers, neɣ di la morgue. Lmuhim, lecɣal-agi yellan, il faut faire attention, soyez vigilants. Wagi, le côté akkagi nniɣ-d n bnadem. Mi yella le côté daɣen n lmal. Lmal, ssexdamen idammen n lmal, surtout, surtout ayen yeqqnen ɣer tɣeṭṭen s iɣiden. Tiɣeṭṭen iɣiden. Lmaɛiz s taɛrabt, les chèvres-nni, neɣ les chevreaux, d wigi i d idammen yelhan i la ssexdamen i ssiḥr. Yella idammen n wefrux, ssexdamen idammen n tgerfa, ssexdamen idammen n bururu bezyada. Hatah, ssexdamen idammen n yitbir. Alors, yella daɣen ssiḥr idammen les reptiles, neɣ zzawaḥif am zzrem. Ssexdamen idammen n wezrem, mi aseḥḥar-nni icerreḍ belli ilaq ad d-tawiḍ azrem dans une région ulac ladan. C'est-à-dire, ilaq ad truḥeḍ s idurar, truḥeḍ ɣer ṣṣeḥra, neɣ deg isaffen, ilaq keččini ad tkumbiniḍ, di lmumu-nni ad d-tawiḍ azrem-nni, beɛd keččini ur d-tesliḍ ara i ladan-nni di ṭhur neɣ di laɛṣer neɣ. Mais c'est grave, c'est grave, annect-agi d leḥram, annect-agi c'est un péché, annect-agi d ddnub, annect-agi ur yelhi ara, annect-agi c'est du mal ara txedmeḍ i bnadem. Alors, yella ssiḥr daɣen-nni yessexdamen s idammen n tmeṭṭut di lmumu-nni n les règles. Ma ad tt-id-tas akken i lɛada ccehriya, xeddmen s idammen-nni iseḥḥaren. En même temps daɣen-nni, idammen-nni ixesren mačči di lɛada ccehriya. Di lsiken ad tafeḍ qqaren-as ddem listiḥaḍa. Alors, ad d-ffɣen idammen, mais mačči di la période n les règles. Ccɣel texṣer lɛada-nni n tmeṭṭut, perturbée, alors ad d-banen di la période mačči les règles, alors daɣen ssexdamen-ten. Mais le pire, le pire deg idammen-agi n les règles, c'est que le sorcier, ma yufa tameṭṭut d lǧayḥa, neɣ il veut la exploiter à l'extrême, sini ad teldi iḍarren-is en direct, ad d-iteddem le sang-nni direct si le vagin-nni n tmeṭṭut. Vraiment, c'est horrible. Direct, c'est-à-dire, mačči ad tesfeḍ ad s-ten-tefk, non. Direct, si le corps-nni-ines, si le vagin-nni-ines, ad d-yeddem idammen, ad iketteb, neɣ ad ixeddem acu yebɣa i winna, neɣ acu tebɣa tinna. Ad d-yehdu Rebbi lɛibad-is, ḥadret iman-nwen, ḥadret iman-nwen, ḥadret iman-nwen. Ssiḥr-agi idammen yeqqen mliḥ ɣer les cycles de la lune. Ḥettben iseḥḥaren akked tseḥḥarin Yeqqen mliḥ ssiḥr-agi s aggur. Je conseille mliḥ les femmes nobles, zeddigen, yeṣfan, yexḍan tixnanasin, yellan d nniyat, mačči d les sorcières, ad ḥadrent les règles-nni-nsent, les bandes-nni-nsent, neɣ cclaleg-nni, ad tent-grent deg usaci, de préférence ad rɣent. Mulac, ur tesɛiḍ ara les moyens ad tesserɣeḍ, vous êtes dans une ville, deg ubâtiment, d ayennat, alors ad teṭṭfeḍ asaci-nni, ad truḥ ad tesbeɛdeḍ, au moins deg wanga tettwassneḍ. Ad tḍeggreḍ dans une poubelle, amek ad d-tiniḍ, publique. Mačči zdat wexxam-im neɣ ukarti-nni-inem. Ur teffreɣ ara fell-awen, yewɛer mliḥ, beaucoup mliḥ, ssiḥr-agi idammen, il est difficile à détecter. Ilaq ad tiliḍ vraiment ad tessafayeḍ pour arriver à détecter. Mais yeshel ad teḥluḍ, ad teṣwaniḍ, il y a pas de problème. Rebbi yefka-d les moyens, ama s wawal-is i yesɛan un effet vraiment, mačči kan sans limite, awal n Rebbi. Aman, llan kra daɣen, les plantes i yemɣan, akked kra n protocole ad ten-yexdem umuḍin. Kra n leḥwayeǧ ad ten-yexdem umuḍin, yellan d leḥlal, yellan d ddwa, d ṣṣfa, ur yesɛi la ddnub, la leɛyub ɣer Rebbi, wala ɣer lɛibad. Leqbayel ttwalin belli le sujet-agi n les règles neɣ tilawin, c'est un sujet tabou, d leḥram, memnuɛ. A ǧmaɛa, ya ǧmaɛa, ay atmaten, ulac lɛib di tmusni. Mkul organe, mkul organe di le corps, mkul aksum, mkul ḥaǧa, mkul tacriḥt, mkul iɣes d Rebbi i t-id-yefkan, i t-id-ixelqen. Mi t-id-yexleq Rebbi, ur isetḥa ara, mi d-yexleq l'organe sexuel. Alors, mi d-yexleq l'organe i wergaz akked tmeṭṭut, ur isetḥa ara Rebbi, nekkni ma nehder fell-asen, ma neṣwan-iten, ma nfehm-iten, ulac lɛib wala leḥram. Kkset lɛuqda-agi, kkset le complexe-agi, kkset leḥram-agi, kkset belli d lɛib lecɣal-agi. Généralement, ssiḥr idammen-agi, la t-xeddmen bac ad nɣen une personne, neɣ ad séparin un couple, neɣ ad paralysin yiwen. C'est-à-dire, ḍerba ṣḥiḥa. Atah. C'est grave, c'est grave, c'est grave. Alors tura, ad wen-d-fkeɣ les symptômes i win neɣ i tin imeyyzen, ad yefhem belli iḥus yesɛa lecɣal-agi n ssiḥr idammen. Alors, fket-iyi-d tameẓẓuɣt, tebɛet-iyi-d, ad wen-d-fkeɣ un peu de détails. Ad tafeḍ bnadem ur yeggan ara, neɣ ad yeggan ad yettfafa, ur irebbu ara taguni, u mkul mi yeṭṭes ad yargu un cauchemar. Les rêves-nni-ines, ma yella c'est un rêve normal kan i yurga, ad iwali c'est du sang, des bains de sang, ad iwali des génocides, lmuhim ad yettwali idammen di targit. Des douleurs atroces, d aqraḥ meqqer au niveau n le bassin neɣ sdeffir n wammas, nnig wammas, c'est pas normal. Hata. Yella daɣen-nni des douleurs ddaw timiṭ, ddaw timiṭ alma d tarwiḥt neɣ d le sexe n wergaz neɣ n tmeṭṭut, llant des douleurs. Yella daɣen-nni la perte, bnadem d argaz neɣ d tameṭṭut ur yesɛi ara l'envie, neɣ ur yettḥar ara ɣer tmeṭṭut-is, neɣ tameṭṭut ad tḥar s argaz-is. Lukan yiwen ur yettfurṣ ara wayeḍ, wayeḍ ur yettnadi ɣef wayeḍ, ma hwa-yak aseggas ɛamayen. Alors, ulac lledda neɣ ccehwa gar les couples. En faisant le rapport sexuel, ama d argaz ama d tameṭṭut, ad yaf des difficultés neɣ des douleurs. Bla ssebba, bla un problème, bla lmuckel ɛuḍwi neɣ organique, bla ma yella lǧerḥ neɣ uḥbub neɣ lḥaǧa. Pour la femme daɣen, ad tettwali belli la tessuṭṭuḍ arrac. Ad twali di tirga-nni-ines la tessuṭṭuḍ arrac, ça veut dire tesɛa ssiḥr ddima-agi. Tameṭṭut qui déteste argaz-is, ur tt-tessupurti ara. Même ula d netta, mi ttemnafaqen, ḥedd ur d-ittbeggin i wayeḍ, mi bnadem yeẓra iman-is. Il y a daɣen le cas des moments bnadem ad s-yini ad ddmeɣ abalṭu ad ruḥeɣ. Ad ddmeɣ abalṭu ad ruḥeɣ, ɛyiɣ dagi, ɛyiɣ deg-wen, akka, akka. Alors, il faut faire attention. Aql-aɣ yid-wen, win yeḥwaǧen lḥaǧa, win txuṣṣ lḥaǧa, ad yi-d-yessiwel, mačči muckel. Nekkini ayen i ssneɣ, ayen i yi-d-yefka Rebbi n tmusni, y a pas de problème. Mi qeyymet timsal, ḥadret iman-nwen, ḥadret arraw-nwen, ḥadret ixxamen-nwen. Il faut toujours faire des remarques, il faut toujours poser des questions. Ulac lɛib, ulac leḥya di tmusni. Lhit-d d iman-nwen, ṣwanit wigad yellan ddaw leɛnaya-nwen, ur s-qqaret ara ma akka icmenha, neɣ ulac annect-a. Tettwaɣna leɛraḍ, ṣṣut leɛraḍ, partout, di le monde entier. Siwlet-iyi-d, d nekk ara iruḥen ɣur-wen. La Kabylie yakk ad nruḥ ɣur-wen, deg wanga ma tellam, au niveau d'Alger, normal. Alors, siwlet-iyi-d, d nekk ara iruḥen, parce que ce genre de choses, siḥr ddima-agi, neɣ ttaɛṭil, neɣ aṭas d leḥwayeǧ ilaq ad, rruqya-nni, le traitement-nni, le suivi-nni, ilaq à votre niveau, ilaq deg uxxam-nwen. Dinna i yelha, dinna i ilaq akken i d les conditions de la réussite, yiwen ur yeẓra lbaḍna-k, yiwen ur yeẓra sserriya-k, yiwen ur k-id-yettwali. I wigad yettkakrun, i wigad yettsetḥin, neɣ wigad yettagaden le jugement n wiyaḍ. Alors, je suis à votre disposition, siwlet-iyi-d kan, ulac akk aɣilif, ulac akk problème, ad n-awḍeɣ alma ɣur-wen anda ma tellam. Qqimet di lehna, ad wen-d-yefk Rebbi ccfa, ur hemmlet ara iman-nwen.